very pretty person. Normally. I know I am. Har du problemer med bumser og uren hud? Proactive har hjulpet mennesker over hele kloden med at slippe af med sine bumser. Hej, jag heter Sara Varga. Om du har finnar och vill bli av med dem så vet jag en lösning som fungerar. Proactive. Jag blev själv hjälpt av Proactive i början av min artistkarriär. Sara Varga har haft stor succes i blandt andet det svenske Melodi Grand Prix, men hun har stadig et stærkt minde fra sin første pladeindspilning i Los Angeles. Då hade jag väldigt mycket problem med hyn. Jag var väldigt stressad och mådde väldigt dåligt över det. Men sen när jag använde Proactive så öppnades ju en helt ny värld och hela jag blev en nyare och gladere människa. Fra at have haft 10.000 kunder i 1995 var der blot 5 år senere over 1 million Proactive-brugere. Og i dag har Proactive over 15 millioner tilfredse kunder jorden rundt. Before Proactive, my skin was a disaster, and now after Proactive, it is heavenly and it feels amazing, and I'm just so lucky. I want everyone to use it. When I look in the mirror, I'm like looking around like, there's no pimples. I have nothing to do except wash my face. It's a great feeling. Vill du också bli av med dina finnar? Testa Proactive. Proactive er en helt enestående metode til at bekæmpe bumser og uren hud. Hemmeligheden er en perfekt balance mellem naturlige planteekstrakter og effektive ingredienser som salicylsyre. Og bedst af alt, Proactive er utrolig let at bruge i 3 nemme trin. Du renser, genopretter og forebygger. Første trin, Renewing Cleanser, fjerner varsomt døde hudceller og løfter en skinnende frisk hud frem. Trin 2, Revitalizing Toner, er helt alkoholfri. Den hjælper dig med at fjerne overflødig olie og fedtstoffer og genopretter hudens glans. Tredje trin, Repairing Treatment, forebygger urenheder og trænger dybt ind i huden for at modarbejde, at nye bumser opstår. Du får derudover 3 fantastiske bonusser med i købet. Du får Refining Mask. Du sätter bara lite klick på finnen innan du går och lägger dig. Redan nästa morgon är det mycket bättre. Du får Face the Facts, guiden til din bedste hud nogensinde. Og lige nu får du Pore Refining Peel til en værdi af 139 kroner. Servietter, som effektivt fjerner døde hudceller. Proactive har full 60 dagars garanti. Så även om flaskorna är tomma får du pengarna tillbaka om du inte är nöjd. Så vad väntar du på? Beställ Proactive och bli av med dina finnar en gång för alla.